He maha ngā āhuatanga whakangahau puta noa i te motu ki te whakanui i te tau hou. Ko ētahi wāhi i tau te rangimārie, engari ko ētahi wāhi i tino kaha te oreore. He ai ki te ture, kua piki te kaute o nā tāngata i mauheretia e rātou inapō mai te tau kua pahure. I pahū ngā pakō, i kitea te ihi me te wehi o te hākoakoa o te tangata ki te aumihi a te marea i te tīmatanga o te tau hou. I taurite te āhua o te rangi ki te uenuku inapō i ngā tāone matua o Aotearoa, mai i te pourewa o Tāmaki Makaurau, ki Te Whanganui-ā-Tara, ki Te Waipounamu. I tīrama mai ngā pakō. Ahakoa ngā piki, tērā anō ngā heke. Neke atu i te 150 ngā tāngata i mauheretia i Whangamatā inapō. Engari ki te titiro whānui, kua kite ehara tēnei i te āhuatanga hou mō tēnei rā motuhake, ā, ko ngā kōrero ā ngā pirihimana, i raru kore te nuinga o ngā takiwā i tēnei tau. Neke atu i te 200 ngā pirihimana me kei te takiwā o te 150 ngā kaiāwhina utukore i runga i ngā tiriti o te tai hauāuru o Te Waiariki inapō, e haukoti ana i ngā tāngata whakahōhā. Ko te hua, i puta mai ngā mātua me ngā tamariki ki te whakanui i te tau hou. Kua tau ngā tiriti, kua ngū ngā tāone, ā, he 365 rā noa iho e toe ana kia whakanuihia anōtia te tau hou. Heta Gardner, Te Karere.